Volim more. Volim dodir vrelog peska na plaži, dok mi opušteno telo na suncu tinja. Misli nema, ni pogleda, ni daha, ničega nema. Samo pesak, toplina i ja. Volim da zaronim u more, to moćno prostranstvo mira. Udahneš i nestaneš. Nema misli, ni tela, ni sveta, ničega nema. Samo more, milina i ja. Na plaži. Suton poput magle prekriva ostrva. Razuzdani talasi svetle zlatnim sjajem. Okupani beluci protežu se po plaži, spremni za blaženi san. Kad zvezdana noć prekrije nebo, svaki belutak kao da oživi, svaki postaje ogledalo jedne zvezde, a zvezda njegov sopstveni odblesak. Noć sve obgrli dremljivim mirom. Tišina jednolično diše. Otme se poneki čežnjivi uzdah duše. Čeka se zora da nove nade ispiše. S jutrom se opet pokreće živost. Sve buja, pleše, razigrano se budi. Na plaži graja, dušeci, lopte, to opet polako pristižu ljudi. Obala zašareni od peškira. Suncobrani prave veštački hlad, a more šumeći pohotno zove: zaplivaj sa mnom, sad, sad, sad. Zavodljivo more. Posljednje veče na odmoru. Blaženi mir. Samo raspevani talasi hipnotično udaraju u molove, prate se i smenjuju, pa se vraćaju u dubine da probude neke druge, mlađe, već usnule talase. Kakva zavodljiva ritmičnost! Omamljujući težak miris mora, zavlači mi se duboko u nozdrve, kao da hoće zauvek da mi zaposedne mozak. Mlad mesec se kočoperi, dominira nebeskim svodom. Kažu, to je znak novih početaka. Za nove početke spakovaću posle kofere ili za vraćanje na staro, u realnost. Dotle još jedno kupanje, oprošteno, skoro pa ritualno. Oblačim kupeći i spuštam se do plaže. Polako, oprezno, svečano ulazim u more, kao da pazim da ga ne povredim. Ovo hoću da pamtim dugo. Taj kontakt pun miline, to prepuštanje, to spajanje. Plivam. Da li plivam ili lebdim, pitam se. Zvezdano nebo preselilo se na morsku površinu. Plivam i razgršćem zvezde. Da li se ovako osjeća čovek u kosmosu? Rojevi zvezda i bestežinsko stanje. Ceo svet između mojih ruku. Šta sve osjećam, i razgaljenost, i setu, i tugu, i moć. Ceo svet u meni i oko mene. Da bar mogu zauvek da sačuvam ovaj zadivljujući trenutak radosnog zanosa. Ko je uopšte izmislio zaborav? Ciklus pjesama More mi u venama beogradske pjesnikinje Nade Jovičić opojan je i zavodljiv baš kao zrcaljenje zvijezda na mirnoj morskoj površini i predstavlja
koherentnu lirsku cjelinu u kojoj se more pojavljuje kao dominantni semantički i simbolički centar. Sve tri pjesme izrađene su na prepoznatljivom intimnom diskursu u kojem se subjekt kreće između iskustvene konkretizacije i metaforičke apstrakcije. More se pritom ne promatra samo kao prirodni fenomen, nego kao prostor unutarnjeg oslobađanja, egzistencijalne refleksije i senzorne preobrazbe. 1. Lirski i semantički raster. U pjesmi Volim more lirski subjekt prolazi kroz proces postupnog poništavanja identitetskih granica, kroz niz eliptičnih iskaza misli nema, ni pogleda, ni daha. Autor gradi poetiku praznine koja se može čitati kao svojevrsna meditativna tehnika. Odsustvo misli i tijela nije znak gubitka, nego ulazak u stanje čiste percepcije gdje se subjekt stapa sa elementom vode. Ovdje je prisutna metaforička ekonomija, malo riječi, ali snažan semantički naboj. Pjesma funkcionira kao kratka lirska mantra u kojoj se more pojavljuje kao arhetipski prostor smirenja. 2. Poetika cikličnosti i prirodnog ritma. U pjesmi Na plaži domira poetika ciklusa, suton, noć, zora, tri faze koje simbolički prate unutarnje stanje subjekta. Beluci koji ožive pod zvezdanim nebom stvaraju poetiku animizma, gdje priroda dobiva dušu i refleksivnost. Jutarnja živost, povratak ljudi, graja i šarenilo plaže uvode kontrast između intimnog doživljaja prirode i kolektivne svakodnevnice. More je ovdje prikazano kao stalni poziv, kao energija koja neprestano pulsira i traži interakciju. Pjesma uspješno spaja kontemplativni ton s dinamičnom slikom jutra, čime se ostvaruje harmonični semantički lup. 3. Poetika zanosa i ritualnosti. Pjesma Zavodljivo more uvodi drugačiji, bogatiji poetski registar. U njoj se prepoznaje poetika rituala. Ulazak u more je prikazan kao svečani čin, gotovo obredni prelazak iz svakodnevnice u prostor izvan vremenskog iskustva. Autor ovdje koristi imaginaciju kozmičkog prostora, zvijezde, bestežinsko stanje, osjećaj lebdenja, čime se more transformira u metaforu unutarnjeg svemira. Ritam pjesme je fluidan, valovit, u skladu s motivima talasa. Emocionalna amplituda kreće se od razgaljenosti do tuge, što upućuje na egzistencijalnu tenziju. Subjekt želi zadržati trenutak, ali je svjestan prolaznosti. Završni stihovi o zaboravu otvaraju filozofsku dimenziju lirskog iskustva. Zaključna kritička ocjena. Ciklus se odlikuje stilskom ujednačenošću, jasnom motivskom linijom i precizno izgrađenim lirskim subjektom. Autor vješto koristi senzorne detalje, ritmičku fragmentaciju i simboličke slojeve kako bi more pretvorio u kompleksan poetski znak. U teorijskom smislu tekstovi se mogu smjestiti u tradiciju intimne lirike s elementima modernističke introspekcije i postmodernog senzibiliteta, osobito u načinu na koji se subjekt rastvara u prirodi i preispituje vlastitu egzistenciju. Ovaj ciklus pokazuje zrelu svijest o poetskoj funkciji prostora, o snazi prirodnih elemenata da postanu metafore unutarnjih stanja, te o važnosti ritma i tišine u izgradnji lirskog značenja. Kratki osvrt
Na ovu poetsku trilogiju uradio je Stjepan Maksimović Maksiman.